Halo, semangat pagi guys. Ini tanaman cabai kami guys yang sudah berumur lebih kurang 35 hari ya. Ini saya tanam di atas sunroof ya, di atas rumah lantai 3 karena di bawah sudah tidak mau lagi. Jadi saya coba memanfaatkan lahan yang ada di di atas ruko. Ini tanaman tomat guys. Saya juga coba tanam tomat. Nah, jadi cabenya karena di atas lantai 3, jadi cabenya harus kita sangga guys karena angin sangat kencang ya di atas. Jadi harus kita buat penyangganya guys biar supaya tanaman tidak patah. Jadi nanti kalau sudah besar umur 2 bulan akan kita sanggah dengan bambu guys. Ini ada juga yang kerdil ya guys, jadi pertumbuhannya tidak seragam.